Sun pha. Kei hi ka chena jouse a hi projector na man ding ham eiti jiuvin. Keiho kum 70 chung ho eilap jou tapoi kati jin ahi. Whiteboard hi ken kan man le akhan a khangtou kahi. Blackboard a kipan kahin, tua hi whiteboard. Whiteboard kal hi chu ka man lou ding ahin. Chuchu ka kihe chen tan. Kei phat ding lai tah a Evangelist Thenmang conductor hung pangin kipa um lheh jengin, sot tah kana tohkhompi Reverend Thangchungnung Singson chapa ahin. Thenmang chungchang a nahet diu khat, ECA hi jongleu chun nahet lou hel diu khat hin sei inge. Ajou a chu kadoh le Thenmang hi ana khangtou lheh in, Thenmang sa nane tam kati le, e, kane tai, atin. Aneo lai hi sa nelou ahin. Alu aum le lunglhai mama jeng ahin. Alu adu adu ahi. Anina chun nahet lou maithei u, khanglai hon chu he maithei. Ama leng kibahpi a chu he ding. Thenmang hi Evangelist pu hi goalkeeper, goal ngah them tah ahi. ECA pastor ho toh, tuni officer ho ball kichem ding leu chun, pastor ho na jo lou maithei uve. Thenmang goal angah ding hin tin, i pastor pa ho jong hi nasa mong mong diu ahin. Hia chun officer hon na ngapchat diu ba. Program ka vet le football pehna ding aum hi beh in. Football kipeh le chu ka vet nom ten ding hin, referee ka pan thei ding hi. Ipi jongle kipa um e, tuchung min jong i kipapi uve kati nom in, ajeh chu i program u hi keiho group chom chom a taona dinga ka phon ahile, wish atam lheh jengin, pate ho kikhelna mun hihen na, ti hi hatah a hi wish akimu in, tengle ana tao tamtah um diu ahin. Reverend Doctor Dongjathong ama dinga tao jong mi atam atam ahin, kei dinga tao jong atam un. Hicheho chun eiho a dinga ana tao ahin na. Isaiah bung 55 ho na vet uleh, mobei a um laiya Pakai hol ding, naiya um laiya na ama kou ding ti thu um a. Chuchu iti phat ahi dem, iti ahile chu tulai tah ahi deu katin, hilou dam. Ajeh chu tulai tah hi mi tampin eitaopi uvin, tulai tah in speaker ni nanei uve. Ipi hilou jongle vang, keimau kham kham a Pathen tuchan a eina man u kahiuvin na. Kei hi khovei hile, ka kum hi neidoh jiuvin, kasei ji tele nagingcha kit pouvin, ka kum hi ahan ho ginchat sanga lhom ahin, tukum March tarik 12 chun kum 74 kahin. Khovei March 12 anai lheh tan na, achesa sanga hung lhung na nai jo tan, March 12 le kum 75 kahi ding ahin. Ka birthday u hi Reverend Dino Touthang toh, Reverend Doctor Pautinthang Chongloi, tengle Moreh a Reverend Genkhohen, Reverend Lijen birthday hi March 12. Chate March 12 birthday ni nom uleh, Pastor din ha taovin tao mai un lang. Chuchu kei ka birthday ahin. Tele Pathen phasah ahile, ka damdam ahile, 2024 April tarik 1 le ka ministry kum 50 lhinna hita ding ahi. Ka pension na hile kum 9 ahung val tan, ahile tuchan a hi ECT ka um lai sangin ka boi jo in, khatvei cha weekend kiti hi ong nailou kahin, Pathen lungsetnan dam jong kidang ten ka damin, adam thei chu kahipoi. Ajeh chu blood sugar problem kanei in, niseh a hi lou chang neh ding um um jeng in na, bei theilou ahin, khatpa vang khu kahai jin, bu neh ding kon cha neh ding kha kahai jin, kahai ji tele ka inneipi jong kaga ngo jin, aman ahet jing jing ding khu kakoi ahi nale, aman eisei haipeh kom aumin na, chuchu ahi. I thupiu hi ana sim kit u hitin, pate kema thupi a kimang tam pen hidin kagingchai na hiche hi na. Ana insung suhtup ding kisei teng le paten achop kan khat aumin, amau kisuhtup go lou hela insung suhtup go atam lheh in na. Ama kisutup lou hi la chate sutup go ti chu alolhin lou di. Abai jo na hi. Lolhing mong mong pon ti vang kati poi. Ajeh chu pa hi jat li kamu tan. Ama duda lou vanga chate phatei tei khu jat khat ahin na. Che khoi le phat dang a kan sei di hin tin che chu hung lut ngal ngal leng. Tuni kasei di kan sei man lou di hin. Hiche lai chun Hezekiah adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga ahungin ajah a, Pakaiyin hitin aseiye, na insung semtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou hel ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin aseiye. Ahung ti. Pathen a thutheng bonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen. Adei jousen amen hin tiu. Tichun bol ute o. Kongbul a thusei kibang ji na nom poi. Na, kongbul a thusei le vang chu khatcha pao lou hin. Kongbul a ihi pouvin na. Cha chu amen tina di dole ti hi. Speaker ho jong kitilkhou ahi. Eile ijong a mipi jong kitilkhou na hi na. Amen long jong jong lha mai ute. Kol lang iche le nom lheh jin. Amen hi long jong jong a lha mai u ahi na. Ahile in ihung lhun nai le. Kongbul a thusei kibang jin. Anom hi be na hi. Houin sunga hi, eiho NEIG ho hi, i ki discipline val jeh uva hi, i kipaona jong kiphongdoh lou, i kipa banga jong kiumdoh lou na, ta chu kium u chu. Houbung khat a mipa khat hi, a pastor pa thusei angainom thei val in tin, chakhu pastor pan point phatah khat ahin seidoh seh le, "Praise the Lord," ahin ti ji chu. Ale pastor pa in athei chim ba ha. Nikhat hi aguhthim a kimupi in tin, tu Sunday nilhah le thu kasei kit ahin, thipbeh a nangailhum thei ahile, kengkoh thah kachohpeh ding ahi, ati ahi. Sunday nilhah hung hitan, kengkoh lo ding chun, thipbeh a Pathen thu ngai ding chun ahung kigon ahi. Ale pastor pan thu ahin sei le, pastor pa thusei hoi thei val in tin, a point ho khu, ahung hoi behseh phat le, "Praise the Lord," ti nom tuntun a chu la, ati le kengkoh chan ding kit. A kengkoh vet le la lui ta. Athah la deidei a, adei phat phat kengkoh cha jou ho khu hi kit lou na. Alungthim a chu kengkoh thah lo dinga. Thipbeh thu ngai ding kahi ti chu kihet chu. Ahivang achaina lang hung hoi cheh, hung hoi cheh, hung hoi cheh in tin. A speaker pa hin a climax iti dam achai lang khu hung ha hoi ji chu. Thusei tamtah hi che chu, katup mo hin ahivanga chu bol thu thei la ahipon lhagao nei pui ji na. Ale pastor pa thusei chai lang hung hoi val tan cha phat chu ipi sei tam ti le, "Shoes or no shoes, praise the Lord," ahi ti nei. Kengkoh chu sacrifice abol chu. Min kengkoh chan ngam a "Praise the Lord" atin, eiho "Amen" ti dinga ikihildoh lou le chu aboi aboi um de na. Ta chun kengkoh chan ngam a min "Praise the Lord" ati ahi. Chevang chu hin titi jeng un kati ahipoi, chuchu nei ha ti u le, nei suboi kit diu ahi na. Ahivanga "Amen" tina di dol a vang chu kiti ji le phante kati chu. Ale speaker loi khat hi "Amen" hi a demand tam val kit un tin. Cha kha thei chim kit chu che khu. Thil jouse apha bep um ahi na. Aval behseh le phalou chu. Tujingkah jong chu mela a chu nadu pen khat um mai thei chu. Ahivang apha bep ikineh u chu na. Aval a naneh u le naboi diu ahi. Ajou chun camp director pan an na val nauvam atin. Henge ti chu nalhom lheh un kei kakinepna lentah khat um e. Nabol un ti jeng leu chun kalung thui dei, ajeh chu ipi ham tile an navau le na imut suh teitei dei na. Achu kava e ti chu nalhom jeh u chun alulu chu hung lhom jep din kagingchai. Na. Ahinla, najet navei salam khatvei ga bol ding thil khat isei diu um e. Nangtoh katoukhom kakipah e, kalulhu le nei sukhang in, hin ti vo, chibai kibol un lang. Tua alulhu kamu le, akoma tou ho kingo dei tai o. Alulhu kamu popo le akoma tou ho kingo dei tai. Tuni masapen ihet diu chu, Hezekiah banga nang warning nakipe lou ding ahi. Chuchu masapen heu te na. Hezekiah banga nang warning nakipe masa lou ding. Tukum nathi ding, anti lou hel ding. Athi ding kihet chu khat le ni igam a um kahe in. Tunai cha chun Reverend khat Corona sunga chun ana thi in. Ka gache le, apa jong ana khat lheh nalai in. Achapa uva jong pamai mama jeh a min chu seileng nahet diu ahi na, hiche chu seidoh lou jong apha jo dem kati. Apa jong ahat nalai in, apan ta sei chu, Reverend pu, kachapa hi kidang tah ahi, Pathen toh akivop dan u hi. Athi di ahet masa ahi ti chu, kum 7 masanga aseisa ahi. Pa, kei phat tah Pathen eihetsah ahitai. Mang tahsan vang kahipoi, hijongle kamang hi akicheh val in. Hichun kum 7 bou bou kadam ding ahitai atin. Ken ahipoi, kum 7 nadam ding atina hipon tin, kum 70 chan nadam ding aseina hinte. 70 chu hijongle ha sot lou chu la na. Bible ti chu kilhung ahi. Kei chun kakhel tai na. Adam thei ho lah a kapang dem kihe nailou e. 70 tina hinte tile ahipoi hepa. Kum 7 jou le kei ana che ding kahitai atin. Hiche chu tu athi hi kum 7 alhinna ahi ati chu. Kidang kasa mama jing in e. Ama toh mun tamtah kakithokhah uvin. Sumil lou ding tohkhompi ahi. Akidang mama jing in, mi kidang a kahet loi hi. Sumil lou ding na. Hiche chu hi. Tuni nahet ding chu, Hezekiah chu Pathen warning apen ahi. Nang warning nape lou ding ahi. Hiche chu amasa nahe ute na. Warning ape masa ding le, ithi ding kum a chun themkhat beh kibol hoi dom lou ding ham na. Ithi ding kum kihe le kati. Themkhat beh kibol hoi beh ta. Ahivang warning kipe lou hel a hinkho iman u ahi jeh chun, tukum pa hijat che khom hi kum lhun mu lou i um kha diu em, hiche chu koiman ihet lou chu. Tumasang jep chu WhatsApp group khat a kana mu khat um inte, hoi kasah beh a kasei son son chu, hiche chu ipi ham. Mi jousen asum nei jat ahen, aphat nei jat ahepoi ti chu. Na, crorepati hon asum nei jat hebe tau, bank balance ijat anei ama het reng chu. Na, bank a imacha nei talou, in hena, nasakha uva, pocket money 50 tou nanei jongle nahet chu. Bat nanei jongle nahe nai. Nanei jouse kigom jongle nabat sa jou talou nahi jongle nahe nai. Na, mi jousen abat, sorry, aphat ahepoi. Ahivanga asum nei jat chu ahe. Hiche khu kanganse got le ache lou dan ahi na. Jani lha pat khu pung 2 makhai hi jeng tu chan ahi nalai. Na chu, hiche kahin vetmun le nei hethem diu o. Ajeh chu gahori hapta thum tobang hi kamansah in hoiya kakoi um le kahet ta mong mong pon, gam kahol le umlou, in kahol jongle umlou. Chuche chu mobile phone, wall clock ana um le chu pha chu. Wall clock kanganse jeh ahi, ka gahori neilou jong chu kagel doh lou chu, ahivang tua hi, hiche khu pung 2 makhai bou ahi jing jing in. Hiche khu suhhing dan a um dem kahepoi. Hiche wall clock thisa ho jeh ahi, article khat kana sut lo chu. Wall clock thisa le semthu pacha tamna gam kati chu. Hiche chu eiho gam ahi. Wall clock thisa toh semthu pacha tamna gam. Semthu pacha kati chu ipi ham. Pengthah la pengthah lou, kilom tah a kijem hoi hoi jeng. Na. Tua chu nei ho hin semthu pacha ho hi agel khoh lou dan a um pon ahi. Kei jong kagel khoh pon ahi. Na. Ka sermon YouTube kahin bol ji jong khu, kanei kham kham khu kahin tundoh ji chu pacha tah tah. Pacha hilou jongle apa lou ahing jing ho na. Kahin tundoh ji chu. Semthu kadei lou e. Na. Asemthu pacha iti teng le, pengthah lou hi ngal ahivanga ahi dan dan a um ahi nai. Teng le wall clock thisa iti chu ipi ham, Christian nungchon. Backslide, backslidden Christian. Na, hiche wall clock jong hi battery ngaicha khu. A battery down tau la na. Akichoh tila chu phat chomkhat mong mong hiche wall clock khun phat ahil chu. Hiche khun hil talou chu. Mi khat in pung thisa ho jong hi nikhat a nivei adih e atia, ipi phachom dia, adih lai tah gavet khel khel angai lou dia na. Hello ham. Tua jong hi hiche hi pung 2 makhai chet le gavet leu chun dih chu. Ahivang tukal hi dih kit talou chu, nilhah lam pung 2 makhai kal tokah se dih kit talou di, jan khang la ngah kit di na. Hiche chu hi. Hichu tuni hin tu chunga jong hi semthu pacha i um kha diu o, semthu. Houbunga jong i kham kham a i manchah chah tho ahivang eichun la i pengthah lou kihe ngal na. Tobang a kisel sel nom mai le. Tile loi kha chu akihe lou. apengthah lou lam jong kihe lou, apengthah dan dan a um jeng. Hiche chu van khopi imu lou ding um kit ahi. John Newton, iti ngei tam, lungset kidang til a sempa hi. Tulai tah vannoi leiset a la popular pen ahin number one. Sotpi ahitai. Check kabol ji chun a, check kabol ji tunai chan ka check khapoi. Check kabol ji le, vannoi leiset a hymn, Pathen vahchoina la a number one chu Amazing Grace. Hi toutou ahi, saupi ahitai. Na, iti ngei tam. Laletpa hi them kasa lheh in, iti ngei tam, lungset kidang. Ahivanga aban khu koiman ile thei lou piu. Ken jong kale dih got le kale thei lou mong mong. Hiche pa, that save a wretch like me. Wretch chu eipao a um lou chu na. Wretch ti chu panna di um talou. Man thei hi talou. Kei thil man bia explain kaga bolna chun, amaho kom kasei chu, wretch meaning chu ipi ham iti ahile, gari kihal tobang khu hi. Kalhai kit talou ding. Khat khu, Gypsy khu Maruti company ahin. Maruti company a kona athem pen hung jong leu, hiche Gypsy khu lhai kit talou ding. Tengle khat khu Mahindra te ahin, Bolero ham khu. Hiche chu Mahindra company a kona athem pen hung jong leu, lhaisah talou diu ahi. Wretch meaning chu hiche chu ahi. Ahivanga the power of God. Engineer hon abol thei lou, ahilou le technician hon abol thei lou. Ipi themna nei jong leu, abol thei lou chu mihem sesa semphat hi ahi. The power of the gospel. Gospel thilbol theina kona bou, Pathen in bou asem hoi theina, athisa suhing kit chu Pathen bou ahi. Man thei talou, man thei a sem kit Pathen bou ahi na. Ti chu tuni iga ngaito diu kadei ahi. Chua chu tuni thil khat ga ve masa utin, ajou a Doctor Dongthong in Pathen in deilhenna eipeh ati chu thupi kasa mama in, hiche chu mihem hinkho hi B a kipan ahin, D a kichai ahin, alai a C aume. B chu ipi ham? Birth. Napenna. D chu ipi ham? Nathina ding, kathina ding. C chu ipi dem itile choice, ajou a ingai u chu. Napen le nathi kikah hi choice um toutou ahi. Tuni jong ikham tah uva, eimau kham cheh a tuni Imphal a, Imphal area um thei ding ihinau hi, iloi igol tamtah in langa angai ngai idalha uva, eiho chelai a i um theina ipi ham tile, the little choices you make every day. Khangdong nahina kona choice tamtah nahin bol a, ta chu loi le gol lhava noi la asah lai nang lekha nasim a na. Loi le gol picnic bol a che che lai nang chu. Na in a lekha nana kisim, nana kisim a. Min nom tah tah a hinkho aman lai a nangin nachang a lekha nana kisim a. Hiche ga chu tuni nalo hi mai thei chu. Keiho naote ni thusim kanui le ja chu la dih kasa mama. Kanaopau khat in ipi asei e. Nu le pa ten Shillong a Lallenmang toh lekha sim a eisol u. Aman ni tum tum a lekha asim a, ken ni tum tum a lekha kakap a, kahung pot kit lam a chu kakikhe tauve, ati chu. Nal kasa mong mong e chu. Choice hi chu la na. Aman ni lhum lhum a lekha asim, ken ni lhum lhum a lekha kakap, kahung kile kit na chu kikhe tho di chu na, kikhe lou ji um talou chu. Tuni nakidei lhen ti chu aga naneh chu na. Hiche chu tahsa jong adih le lhagao vang vang a chun dih lheh intin, kisihna jong sang lheh intin, kipana jong sang lheh intin, nalhen adih ahile nakipana sang intin, nalhen adih lou le nadana sang ding ahi. Ajeh chu van le damun hi lom lom ahi. Ilhunna diu chu hiche teni bou chu hi. Akah la kikhaina ding umlou ahi. Na. Tunia lhagao a nadei lhen atopna ding chu van le damun hita lom lom intin, hiche chu nalhunna ding kiti chu nang nakilhen chu, your choice. Na. Nidanga chu khanglai camp kahung kimat til til laiya chu, eisanga upa jo, eisanga han jo, camper ana um jiu chu, 28, 29 ho chu na, ei 26 bou a Pathen thu kisei pan ahi. BD kahin sim chai a, evangelist na kahin toh pan ahi, kum 26 bou kana hi. Chulai chu question khat anop nop a eidoh ngam lai chu eidoh jiu chu khat um chu. Chuchu ipi ham? Itile, Pathen in hiche hon lailunga chu ase apha hetna thing chu akoi khel khel ham ti chu ngaito thei mong ahi. Engset a doh ahilou ngal le valid question hithei thou ahi chu na. Ken amau kahin la chu ipi ham itile, Pathen in mihem hi robot banga eisem hilou ahi. Ama tilou ngal khatcha bol theilou dinga Pathen in eisem hilou, choice eipen, free to choose. Na, nadei kilhen thei ding Pathen ati chu. Idei kilhen thei ding. Chea chu, hiche ase apha hetna theiga chu, neh ding ham, neh lou ding amau choice a akoi chu. Pathen in ama thu lou mong mong bol theilou ding sem le, Pathen dinga kipana ding umlou chu la. Koin robot asem a, a robot chunga kipa thu asei ji e. O robot, as ni lhum lhum a napanna ho hi, chol jong nachol ding tan tuni chu. Restaurant khat a hin pui nge, koiman ti ngailou chu na. Robot chu robot hi chu. Pathen in mihem asem a robot a eisem hilou ahi. Choice, idei lhenna. Hichu tuchung paten, apha kilhen ji helou a kile kit um le chu khoh lheh inte kati. Na, apha kilhen ji helou hila kile kit um le khoh lheh inte. Anung chon ho jong khah phat ahi. Lhagao a thisa ho jong tho phat ahi na. Thodoh phat, khah phat ahi. Ti tunin ingaito diu kadei in ahi. Pate camp kache poupou le kaseidoh teitei khat in sei inge kati. Pate camp a nahung jao thei. Nahung jao thei kati chu, damsel a nahung jao ti maimai hilou. Pa camp a pang theina lai dinga nadam nalai kati nahi chu. Tulai tah nadam theina keu hilou. Pa camp a jao thei dinga tuchan chan nadam nalai navangphatna nangaito kha am? Mi naloi nagol ho ajiteu meithai camp a che ta a. Nang pa camp a nache thei nalai. Naloi nagol ngaito tang. Ajiteu meithai camp a cheu chu. Ineipute kikou kou jong le kikou kit thei talou ding. Pathen mulou a che ho chu achena diu ana che jou ta. Pathen he a che te achena diu che jou ta. Tuni na school kai khompi, na natoh khompi, ahilou le choir a la nasah khompi, ahilou le thil dang dang a khosunga youth club a ipi pi a napan khompi, aloiteu meithai camp a che ta a, nang pa camp a nache thei nalai, navangphatna nahet lou le. Hitobanga chanpha pepa lunglhaina hiponte kati. Nanom uvem? Nanom nauvam? Adih na. Chuche Pathen deilou lheng dia vang chu kakilom tapoi ti hi tuni ngaito diu kadei. Igamsung u hi tuni sermon ti tah jong chu hibe nailou ahi. Gamtin kagel khoh le kapuna ro kahin ban seina lai ding. 2011 kum a chun Centenary in amangun. Eiho hi South lang ihiuvin na, Imphal cheng jong leu chun, ihoubung u chu South lang hi chu. Southern Manipur ahile, i gospel u chu kum 2010 kum a Centenary in aman u chu. Che jou jou chomkhat jou cha chun, golhang khat in apa ahin that in ahi. Chuchu Reverend Doctor Dongthong in ahin sei kana jakhan, lekha jong ana sut ahi. Centenary kimang jou til til a thusim dinga chun agimnei lheh jingin ahi na. Chuchun, chuchu Churachandpur Lamka Public Ground kiti a khun May tarik 7 a chun nomtah in houbung denomination 30 tobang kiche khom a, hiche May tarik 7 manglou loi chun February ana mangun. Chuchu athu chu thu chu mai tan na. Ani ni a dih veve ahi ven. Ana May tarik 7 chun ana kimangin. Chuchun June, July, August, September, October, November, December hung kichai in January tarik 10 ni hin. Ina ka umin. Sun ahi ti kakingaito chu. Ahile, gospel hung lhunna la, kum 100 val ta. Mipa tamtah hi iti u hita. Kum 100 mang jou ta, Christian toh akilou mo val un. Thina lam jona kijot nalai mipa kamu lai in kapona behseh in. Hichea chun la khat Pastor Nelal in ahin sahdoh khu, hiche khu kahin sut ahi. Gospel hung lhunna kum 100 val ta ati ve. Chapang ho sei dinga kasei chu, nachate sei dinga na. Gospel hung lhunna kum 100 val ta ati ve. Mipa ten a insung kisemtup gam tauve. O pa, o kei jopa hoiya vaitham nahim, ti khu chu. Hiche khu type kakibol doh a, ka print a copy thum ham kana koi ahi. July lha hin, sopipa Nelal ka in a hung valut in. Ka student ana hi jeh chun, a ministry jong khatvei vei eihung hil ji chu, report ahung bol ji chu. Ahile, chomkhat jou chun, hichea kigot laitah chun, Lalboi, hiche copy khat ga kichoi o. Pate a dinga kasut ahin, kathuseina hung pang ding, lekha kasut teng le jong hiche hung jao ding ahi, kati le. Ache ding kigo lai chu avet le, atou kit chu. Sir, akahin sem inge o, ati. La ding kati jong ahipoi. La dinga chun, athucheng jong chu aval jep jong um intin, alhing jep lou jong um inte, hiche chu bol hah ponte tin. Ahile hiche jong chu ana um poi. Hoitah kitoh chet ana hi dan ahi. Chomkhat jou in phone in, Sir, akai jong kasem jou tai, sem phat ding behseh aum poi. A meaning kibang thotho la asahdoh dinga chun, among lang khat le ni kasem hoi vang chu aum nai. Ahivang abona nang sut bang bang chu hi jenge, belap ding jong aum poi ati chu na. Hiche kasut bang ma chu Nelal in sahdoh ni chun. Kana ngai le, hiche chu aman December a ahin sahdoh ahi, ti chu a album Jehovah Jireh ti um, volume 4. Hiche a khu hung jao chu. Kana ngai le, Nelal in hiche la khu ahin sa hoi behseh, akai khu Pathen pe in ti kati, athu kei koma eipe, akai Nelal koma ape. Ahin sahdoh chu, kintah kalunga thil ni um chu, kei kalungthim hi gangthou e. Thil ni kalungthim um e. Number 1, hiche la hi pa tamtah hinkho hung kikhel ding ahi, katin. Kakinep bang bangin testimony tama tamtah hiche la hi. Akisahdohna mun pouva Pathen in na atong in e. Mun khat vang ma ECT trial asah laitah, anung lam tah pa khat hung dingdoh a, altar call jong hi nailou, thu jong kisei nailou, altar call hung jeng chu lama, asah sung uva hi, maicham phunga hi, dilsun ding kap lut lut e, Pakai, kavaigei tai, nalom lom e, nei ngaidam teitei in kavaigei tai. Hijongle phat aum nalai in ati chu, o, aloupi nalom lom e tin. Kap lut lut jeh chu, lasate jong a disturb chu sa chai thei talou na. Kabon u khat a chu katao jeng uve. Akidang mong mong na. Hiche achaina khu, lasa kapui le khat le ni hi chu kasah sah nom tapon ajeh chu asa thei pouvin. Asa theilou ti chu ala asa theilou ahipouvin. Athoh jou ji lou e. Ala chu hiche chu, achang chaina khu. Mi chate hon apau mollemsa mu kit diu. Tun khenna lhi thei jongleu kimsoh kit diu ahi. Kinepna beiya keihon kahin khen diu chu, hin gelin laidip adam e, Pa hung loi o ti chu. Tuni pate nahet diu kadei chu, nadam laiya nasugenthei keu seilou, nathi nung le nathusim a hi nachate hung genthei nalai ding. Chu nasumil lou diu ahi. Nadam laiya agenthei thu chu mai, nathi nung tengle nathusim a genthei nalai diu ahi. Koima helou mun khat khat a nachate hung kap nalai diu ahi kati chu. Tuni hiche seitheina ding pa na um na vangpha uve kati. Pa tamtah um talou ahi. Pa tamtah um talou. Vaiphei pate kom kasei chu, Vaiphei pate kema. Chela hi naji nacha muna a nangai nomlou jongle, gamla a gangai in. Vel thum beh gangai in lang, hichea chu nalung nakikhel lou le vang chu, nalungchang hi mihem lungchang hi pon tin, sahem lungchang hitante kati chu. Chela a lungchang kitong khalou kiti chu. Akidang mong mong hita hi. Ipi lom lom in asuhtah hita dem na. Ipi lom lom in asuhtah hita dem. Hijeh chun tunin hoiten kingaito. Pathen lungsetnan, hoina kisasa tamtah umun khantouna dei ijeh u chun, Doctor Dongthong topic ho hi, nangho a dinga chu, it is worth to jot down every point kati mai. Kei jong kana sut ji chu. Kana sut ji. Ama message ho a kona i khantouna tampi um de. Kei chun tuni toh jing chan, jing thupi khat kasei chan beh hi, hoina thu themkhat kan touch ding ahi. Ahivang lungchon ho a ding jong kile kit ding hung jao tou tou ding na. Ken, kei na ba ule, pengthah thu kiti hi, kum 48 kasei ahi tah vanga, mi sei ka ngainom nalai. Kipengthah ta, pengthah thu ngen, pengthah thu ngen ti ho hi, muchen nailou hi. Veta, pengthah thu kisei le, pengthah te a ngainom um na chu, na pha na chan chan hung kisei doh in tin na thanom chu la. Khopi video jong khu i jaona lou chu kive nom lou chu. Na. ECA Jubilee khat houbung in ve u te kiti le, khompi chi hon avet nom diu chu. Nang na hung doh le, oh, kei, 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 tin te tha hung nom di chu na. Ahung doh te tha nom di chu. Adoh lou jong le, chi alung langa khu ka um e ti ve ta. Aumna jong chu ko tho tho di chu na. Ei chi lou chu, kilunglut lou chu. Khatvei BBC ho travel diary te ipi ham khat khun New York khopi hung soh chu documentary na. Ka golpa toh hapta ni jen Salvation Army ho volunteer ka ga pan uva Bible ka sim lai, MTS ka sim lai hin. Cha chu New York khopi a khu hapta ni ka ga mu chu Long Island a khun. Mun tin ka pha ui, fund drive ma che bell ringing khu na, che chu sei leng pha sa ven tin. Nikhat TV hung soh chu keiho hilou a New York chu. Ka golpa ka vale nau che New Jersey a kona le a sa sa hung lut pa khu. Che noiya khu ka vale nau jouse ka mu chu. Ka chate ko hung un un ka che na soi ka ti le, ka thungaina chu minute 2 ham hung tou chu. Ka helou ka mang hiu. A thau nom lou chu. Amaho toh ki concern lou jeh chu thau nom lou chu na. Pengthah thu i sei le pengthah um a ngainom in, pengthah thu i sei le pengthah um a haldoh kit chu. Ahivanga pengthah lou a di chu, hoilai tah chu ka lhahsamna um a, hoilai tah chu ka boina um a, hoilai tah chu ka kisanna um a ti hi, pengthah lou hon hoitah in a kichan kiu kiu ngai. Ahin tulai chu atheng theng a sei ding chun, i het lou ahi pon, i san lou ahi tan. Nidang a chu, Pastor Thong in themkhat ahin sei jep chu, ahi Pu Chungthang ho khang kiti chu, tulai chu hithei talou in tin, sama kikai jeng, toh kipe jeng, na, bungbua na, kitung jeng lou jong um ahi. Chelai chu ta chu kibol jeng lou le mi, kihe mong mong lou jeh chu, ki ol bol them lou jeh. Tua i het lou, i san lou hita chu. Tulai chu kham ho le, Pathen thu het dan dan chu kinelpi jou jong hilou, Bible chang he kit ve tau. Vaiphei pa ten ti kit nei te, kei ka umna nam ahi jeh chun. Pa tah tah kem ti hi kana bol u ahi. Hilltown houin EOC Central Church ana hi, tua Presbyterian te ahi ta khu. Che khu adimset a kikhop u chu. Che kikhop masang jep a khu ka boi mama jeh a jeh chu mi 150 dinga ka kigon u le 290 val hung u chu la. Che chu agehna ka sa thu thu a boi a boi. Che lai tah chu Sunday school room khat a um u hi boi lheh un tin ti chu khat pa in nomtah lecture ana bol, adang sen ana ngai u. Ta chu ana pao sau sau chu. Abon a akham u, akham val jeh a chu Sunday school classroom khat a akhum lut u a chabi, chabi hilou. Apolanga agol na. Ta chu akha khum u chu. Ama thu ngai tho e. Jam nom le window khat cha a bar um lou, chop doh jeng thei. Na Sunday school. Ahivang lung, kati, thu ngai ta chu tou un tin. Ale cha chu alamkai pen pau. Lamkai ti jong chu ahi dem. Jukham jong hi nga toh bang khum khom tau, chomlou kah lamkai khat hung ding doh jeng uve ta. Koiman appointment pe jong hilou e. Election ga kibol jong hilou na. Khat hung lamkai jeng chu kidang tho e, mi Pathen in eisem dan chu chu. Na. Na het kha lou hin nga khum khom jong le chun chom lou kah le khat a leader hung hi um ve ta. Chu chu Pathen in mihem asem dan ahi diu kati chu. Jukham la chu khat chu leader dan dan hung um doh ta chu. Chepa chu lecture in bol chu. Tu chu Vaiphei pa sei go na he tho tho diu. Ama Vaiphei pa sei jong ngei val in tin le do di jong pa mai. Hita sei chu. Tu chung chu ka peng thei ti pa jeng di. Chuti lou le sotpi ei khum de hiu. Ana khat pa hung lungdong ta. Ka peng thei mok ti chu min ei dong chen leu bang gen di. Khat pa boi lou dan dan chu tai sei chu. Tai sei de, ati chu. Chu chu vang chu hin let tang a. I le jong le ngai, a ngei tho e. Hita sei de ti chu. Masanga chu, kei mi jat ka che vanga, Eden chonset thei le ka ponat lou, Adam a sei jong le gamla vala ka ponat thei mong mong lou. Na, Genesis lang chu iti ka ponat dam ti kei ka lungdong. As tu chung chu Adam a kisei le, ei sut kha le. Teng le cross thuang kisei jong le, japi a dinga ka gel jia hi kei a ding ka la thei pon, na jong ka sa thei pon. Tu chung vang kei di mong mong a Pakai hung thi, ka changa leiset chu um jong le kei dinga thi de, ati chu a het dan chu. Hijeh chun tun chu huina chu ka kisan tai. Tun chu thi jong leng hing jong leng vana ka che ta tai ti le, councillor hon aphai aphai ati. Councillor lhep ding dan a loi ho coaching na bol chu. A pet pet a ga donbut ding chu la, mi ju kham in tin a lim tiang u le seidan khat um nan te ti, ahung lim phat uva, amaho direct a answer ka bol hilou. Pulpit a indirect a ka sei chu. Tuni pa hung khom te. I lhanga khu vadung khuga na. Eo lam kalam te tuitha iti jeng a, tuitha vadung lung e. Hiche vadung a khu lensep ho niseh ahitai kipel jing ahi uvin. Vadung a nga ho khu achi achi ngai tauve, lensep ho thom aja u le thinglung noi kigol lut loi, song noi a lut loi, a kosung a lut loi um tei un tin kikhu kha thei talou e. Ahile tuni pa te na het diu chu. Vadung a len kise jing jeng na a, kikhukhel jing jeng nga ho khu avangpha ahiuvin, gospel len kise na a, kikhukhel jing jeng ho hi avangse lheh u nahi kati ne. Na nom uve. Tuni a jong gospel len in se kit uvin la. Na. Khu kha thei a na um ahile avangpha nahi mai. Hiche chu nang na kisel lou ding tina ahi chu. Na kiphondoh nom ding tina ahi chu na. Meitei ho la ka ha che lai a announcement, announcement chet hilou. Pathen thu toh kijom a thu khat ahin phon chu. Hiche chu ipi a ngei ka sah dan chu. Hita sei chu. Nongmei maruna. Mi pal la di, si. Isor gi wa hi na pal la di, hingi, ati chu. Ahoi in ena. Ei pao va chun. Meichang in, ei kap kha le akithi in. Pathen thu in ei kap kha le akihing e, ti chu. A Pathen a kap, Pathen thu in akap, kap vang a hing thei lou chu koi hi um ti le, pho khat kinei ve ta, kidal doh, kidal doh, kidal doh. Na. Tulai speaker ka kithopi pa khat in asei jing kei nal kasa khat um chu. Pathen thu na ngai teng le volleyball beng na bah lou di. Goalkeeper na hi di ti chu. Volleyball beng ho chun a bet kit jeng un a, a bet chon khat, a pe son khat, a pe son khat, pe son. Pathen thu jong mi na pe son, na pe son in, ama chun ajan na deu, ama chun upa pu he um na dem ti ho na. Khuti dan a mi na pe son son le Pathen un nang kap kha ngai lou di. Goalkeeper le chu ball khu ia lou a, amat jeng chu na. Evangelist Theinmang. Goalkeeper na chu akin chu ipi a. Mat teitei di. Amat thei lou le sot doh di be. Ahivang atam jo chu amat teitei chu na. Goalkeeper in ball mat teitei ago bang ahi. Pathen thu hi mat kha teitei got ding. Na. Mi na pe le, na pe, na pe jing di. Volleyball beng na bah ahile na, ana pho khat na kichoi jing jeng le, Pathen thu in kap kha lou di. Pathen thu in ei kap kha teng le kidam ahi. Na. Na kap le kap in lang, na kap lou jong le khoh poi. Ahinla, pohnatna vang na nei di. Na. Chuche chun Pathen thu a kon in, nangma kigel hatna, nanei na dingin chuchu ngai hi. Tuchung chelai hung geh u hi. Nageldoh kha um de o. Ipu ipa te chu gamlenga gam geh jiu chu. Na, sakap dinga. Jan nga gageh u te tiu le jan nga ding anchang kipu ve tau. Me di chu anai jeng u chu. Ngaman deu le nga nai un tin sakap deu le na, thin le khat beh nai ve tau. Na. Ai, ni nga tobang gama ahung geh uva. Gamlenga. Amat jan jan ho ahung kihop u chu. Amat tam u le, apu nau beng chu lien mai intin, apalbom u lien mai intin. Sa amat tam chung u le, palbom lien intin, amat lhom u le, sakhaopi pon hung kai, pot a ve tau. Ahivanga, he ding chu, amat kham kham u kihom u chu. Hina lou ham. Amat kham kham u atam le tama hung kihom u, alhom le lhoma hung kihom u, khutgu a koima hung ngai lou chu. Hina lou ham. Kei vang kapang kha poi, mi sei kahe re, kihom e tiu chu. Na le. Ken cha kona kan geldoh chu, pate keima ihung gehdoh u hi, gammanga gageh jong ipouve, nomtah a building sunga geh ive, ahivanga tuchung igam gehnau hi, kihop theilou ihol u hi. Hina lou ham na. Ikikhen nilhah u le, chan neilou nahiu le, nagolpa khat koma, gol, kei imacha kamu poi, nanga neihom in, nati theilou diu. Nachan kham kham u toh inlam nakile kit diu ahi. Chutile, chan neilou a kile kit di chu lainat umlou ham. In neipi hon atao intin. Atao thei ta chate jong anei ho. Chate in ataopi u intin. Atute kisan a natao diu um be tau. Chan neilou hela imacha mulou hela nakile kit le chu insung chu lungset um val ding. Insung lungset um kati oina. Keima aji acha kinem kinem jing a in neipu a, angai ngai a bep bep a hung kile kit ji. Ti hi camper senior tah tah tam tau che a punat um a mai. Alou khat a senior hinau jong hung kisung kit ve tau. Mun khat khamthei bol ho, keima bol u le. Number 4 kikap ho hi group khat a katousah u chu. Ahile, kum 10 lam kikap ho chu lunghang u ta chu. Ibola jani kikap pan ho te nei tousah u am ti. As, kiletsahna di hol le vang chu, kiletsahna di um um tho chu na. Kum 10 kikap ho hi nasa mo mo tau chu. Jani kikap pan ho toh tousah u le lunghang ui. Senior kihi ta tiu chu. Seniority jong count tho dan e. Na. Che hoi ahi jeh in. Tuni ikile kit teng u le chan neilouvin kile kit dau te. Na. Speaker teni a kona hiche, hiche, hiche hi. Na. Kahin kimu e. Hinkho kikhelna, Pathen eikihopina, hiche thu, hiche la, na, chea a kon Pathen eikihopi e, ti ho seithei di, neiin kile kit u hi, noi tin. Ken pate dinga lekha jong kana sut lai chun ta kasut ahi. Insung tulai, insung tamtah ivaichat nau hi, sil le chena vaicha ahipouvin, neh le chah a vaicha ahipouvin, mipa a insunga vetjui theilou. Pa neilou itam vale kati chu, pa neilou kati tengle, athi ho kaseina hilou chu. Pa athi le chu, a inneipin hoitah Pathen abel le boi chom lou ahi. Imit tah imu ahitai na. Nikhat ipi nengpi singsun in, achate khat, achate lah a khat commissioner hung kaisang, kipana maicham asem u cha chu kaga pangin ahi. Athusim u chu iseidoh le mitlhi lonna dingin cha ahi. Pu Khupjapau in chate chapang neocha cha dalha ama accident a ana thi na. Meithai a chate ahin khoukhah chu kidang thoi tuni chan kho alhut soh kei in ahi. Kasei nom chu ipi ham, kei sei hi pa neilou kati tengle lhagao a pa neilou. USA khatvei nivei mi um jat jat ga um chu kahipon, hijongle kum 3 val jen chu kana um khan. Alah uva kahin hetchen khat um e. America te vaichat dan kasei ding kati a announce kabol le, houbung chom khat a mi khat in, Oi pu, America che jousen America te hao dan asei un. America te nopsah dan asei un, America te loupi dan asei un, nang America te vaichat dan nasei kit chu ipi ham ati chu. Tua pi hi seiman ponge, hung ngai in, houin a hung in lang kati chu. Hung ham hung lam kahe tapoi, mi atam in katam un chen nilhah chun na. America te vaichat dan ngai nom chu tama tam ive. Ipi a America te vaichatna? Pa neilou America ive. A lekhabu sun ho khat in, a title aman jeh ahi, Fatherless America. Pa neilou America. Hichu amaho thusim khu nahetchen lou le nadatmo ding. Ipi jeh a pa neilou ham iti le, apateu thigam hilou chu. Apateu gal a thi lou. Apaten aji le cha adalha. America te culture iti diu a, a legal system u joh ham kahepoi. Amaho nupa akikhen u le, a inneipin achate toh umpi intin, a in u ngai ve ta. Pasal pot. Na, pasal joh pot chu. Chuchu nupa akeh khat kikhen u iti lom lom. Chuchu numei chapang lah a seitam jong nom lou e. O, amaho jong chuti ahile, ti khu a kale langa lah thei u na. Ahivang tuni pilhing in la chala kahin seidoh jeng ahi. Nahesau jong ahi. America te chu nupa kicheng mong mong khu 50% kikhen u ahi. Chuchu le 50% a chu pa umlou ding tina ahi chu. Chuchu asei dan u chun, hoilai mun hijongle chapang hon khat umna popo a, pa neilou jousen khut dom un tile, akeh khat in dom ve tau. Chuchu apa thi ho le chun um kit lou. Abon a apa chu thi lou. Ahivang apan achate dalha. Samuel Osherson kiti pa in, hitin ana sun kit in ahi. A lekhabu title jong asao asao ahi, kei lekhabu ho title bang jeng na. Kei a jong asao thei kho la, na kinepna jouse bei nungin jong na Pathen a um nalai e, ti ho na. Lhunna ding gam hechen un, dalha gam a ngai kit tapouve ti ho, sao thei tah tah. Ama lekhabu title sao a sao e, Finding Our Lost Fathers, The Unfinished Business of Manhood ti chu. Ei pao le doh ding hile, i pa amangsa ho holdoh kit ding kiti, pa lhingset hi nunga jong i tohdoh jou lou diu kin ahi ati chu. Chuchu lekhabu chu i sim a le ipi ham um dan chu. Chapang neocha cha, anu le pa kin a phat tah ana mu, anu apa sang tah hung kinel u, hung kin nau na. Teng chule, apa lunghang tah a, poldoh kot chu ahin kha, ta chu a garage a lut a, car start abol a, ta chu achaten ahin del u na, pa, he pa, nei dalha in, nei dalha in, nei dalha in, atiu, jajing pumpum a chu, a car start abol a, viu, tia kikhom mang a, mu kit talou. Hiche lekhabu a chun, pa tamtah, America pa tamtah, tuni amaho jong pa ahitauve, ahivang aneo lai uva apan adalhah lai, hiche chu alungmin u amang lou. Hiche chu tuchan a alung uva agel tam pen chu ipi ham itile, kapa adam nalai dem. Adam nalai bang hitale, kamu kit dem. Hoiya aum dem ti hoina, hiche chu Finding Our Lost Fathers, The Unfinished Business of Manhood. Line a um jel na. Hiche chu America te vaichat dan kagen chu. Pa neilou America. Apa hol hol jing America. Ahi ve. Pate nikho khat a thu kasei America chun. Amaho la eiho sermon hi amaho la sei dinga chu nom behseh lou e. Ajeh chu ipi ham broken home tam val un tin na. Broken family tam val u chu. Hiche chu eiho sermon ho hi amaho la chu kasei ding chu nom behseh lou e. Kiman kiu ko na. It is about me ti thei ding hilou kilom. Tam val u hiche chu isei jongle nom lou e chu. I vangpha uve, Christian insung hoitah isei thei uve. America chu sei jongle chin nomsa lou, comfortable hilou, tama tam e. Pa na dalhah, nu le pa kikhen na. Hinaba jat tam val jeh u chun sermon i kihil jing ho hi, amaho la chun isei le kiphat lam um mama e. Nommo sah u chu. Sermon tamtah hi comfortable hilou chu amaho. Hiche chu alah uva kaga um a kamu hin tin, kaloi ho koma kasei chu. Nagenthei na lom lom u e, na inchen u kavet le, kalungset kati. America te inchen lungset Khaijakham chu angol jep ahi ding ti thei chu na. Kei chu atheng theng kalungset chu. Kaloi ho koma, na culture kavet le bankrupt, bankrupt culture. Pu le pi, tu le cha te kingailutna la um behseh lou. Kikholai lentu la um behseh lou. Eiho vang hi i kikholai lentu uva, i nei nei ga ne khom a nomsa me o. I culture u hi, i gou, i kilusona chai a hoisa me kati. Amar che hoi hen lou piu. Tu le cha, ni le gang, ti ona kingailutna um lou e amau la. Loi le gol kingailu loi khat chu Sunday kaikhom kikhen teng khu le restaurant khat a an ne khom tin, an ne khom jou jou kikhen kiyeng na, che sun sun chu aphat man u ahi, aphat man khom nom na. Tunin pate, eijeh a insung hi anom a nom a bol thei ahin, eijeh a insung genthei ahin, hichun tunin insung hi agenthei louna dingin pan i lau ngai hi. Thumakai a ka phat kan chai di dan ta hi. Chan chu veu te, jan lam le kan sut jop di ahi ta in tin. Na, cha chun tua i sei nom chu, tu se chu hi mai e. Hichun thil khat kimelchih ding chu abul ka patna chu hi. Hezekiah chu Pathen in warning ape, nang warning na pe lou ding ahi. Iti phat le ka hinkho kichai di koima na he lou ahi jeh chun. Asao le la pha, achom le la pha thotho dingin kingaito u te, kati chu. Oh. Na hinkho umna lai hi asao le la pha lheh intin, achom le la pha thotho dingin kingaito u te, kati e. Mipa kidang tah khat, Thangcha Khongsai la sah khu, adei val in Thangcha story hi alungset val intin, Thangcha Khongsai in asei chu. Saikul a kache le, mipa khat in chibai eibol intin, eihung taopi ati chu lampi laitah a. O Pathen, ka hinkho ichan umna lai ham kahepoi. A umna lai jat jat chu Thangcha pen lang, kei hinkho chu achai le kichai tante. Ama vang ka it val e, sot tah nang dingin hung kimang hen tin, eitaopi e ti chu la. Ngailutna jong chu che kalval chu um ta di na. Ka hinkho umna lai a um ai le ati chu. Ka hinkho umna lai um ai le, Thangcha pen. Chelai chu Thangcha ti chu, a TV na mu sau hin ti, a TV katin YouTube ana. Zion khopi asah bang khu. Recording le ahin pui lai jong khu. Agu ngen cha khu la, agu avun hin atom mai mai. Ding jong ding jou lou. Kara kona aleng a, akai u, adom u. Studio sung hita chu alhun u. Ahivanga, Pathen in mi min kho kiti hi ajop sao nom le ajop sao thei ahi. Thangcha jong damsel ta khu la. Keiho houbung a August 12, 13, 14 la a, chun la hung san. Kanu teu kem a hung sa kit in. Nasatah in houbung ten mal phattheina achang un. Kipapi um mama. Kasei nom chu ipi ham, Hezekiah Pathen in ahinkho asuhsao peh e. Nanga asuhsao dem koiman ahelou e. Hezekiah chu double a benefit e kati. Double a vangphat amu chu number one, athi ding ahile. Number two, Pathen alung akhel e. Kum 15 ahap be e. Nang chu hil jong ahil lou ding, Hezekiah banga nahinkho ajop be lou maithei. Chuchu ahile, asao hihen lang, achom hile Pakai. Tulai tah ilou a, achapang pen jong ahinkho keh khat mang jong in chai tau chu na. Atamjo a chun hilum kon lam hitau e. Pakai asao le le nanga, achom le le nanga hi dingin, kahinkho nanga din, kahin pe, tin, tuchung keima hi, kile kileu hin, mi vangpha, na, ihi diu ahi ti kahin seinom ahi.